Saluton al cio, jen vo dia via dio. Hodia mi intensas al shuti amuzan filmon kiel kutime, sed hodia mi devas prokrastigi tion pro tio ke estas alia projekto kiu estas multe pli grava kaj mi devas priparoli ĝin tre baldaŭ. Do, la projekto estas Common Voice de Mozilla. Se vi neniam aŭdis pri ĉi tiu projekto, ne timu, mi nun klarigas kio ĝi estas. Do, esence, la retejo tekstas. La projekto Common Voice estas iniciato de Mozilla por helpi instrui al maŝinoj kiel veraj homoj parolas. Voĉo estas natura, voĉo estas homa. Tiel ni volegas krei uzeblajn voĉajn teknologiojn por niaj maŝinoj. Sed por krei voĉajn sistemojn, programistoj bezonas tre grandan kvanton de voĉaj datumoj. Do, kio efektive ĉi tiu retejo volas diri? Do, esence, ĝi kreas programaron, kaj per ĉi tiu programaro ĝi donos, disponeblos al ni, esperantistoj, la plej bonan kaj necesan ilon imageblan. Do, ĝuste nun, mi pasigas 30 minutojn por tajpi la subtekstojn por miaj filmoj, nur en la angla. Por fari tion en ambaŭ lingvoj, mi devas pasigi unu horon. Kaj kompreneble, mi ne havas tiom multe da tempo. Kaj se mi ja havus tiom multe da tempo, mi volus fari aliajn aferojn, ekzemple ancora pli da filmoj. Sed mi devas pasigi tion, ĉar mi volas helpi al la komencantoj de mia kanalo kompreni tion, kion mi diras. Sed per ĉi tiu programaro, kiam ĝi estos preta, mi povas per la klako de fingro aŭtomate subtekstigi la tutan filmon. Per clacco de fingro. Imagu tion. Sed por vere esti bona ilo, ni bezonas vocioin esperantain. Do jen tio kion ni havas. Lau la retejo, jam oni alŝutis preskaŭ 800 horojn da vocioi, sed ni bezonas 2000 horojn da vocioi per krei bonan sistemon. Kaj kompreneble, mi volas ke vi ĉiuj helpu. Miaj filmoj ricevas preskaŭ 700 spektojn, kaj se ĉiuj el la homoj, kiuj spektas mian kanalon, mi ne scias, registras po eble 50 voĉregistraĵojn, tio signifas ke ni havus preskaŭ 35,000 voĉregistraĵojn. Tio estus giganta sumo, kaj verŝajne la necesa sumo kiun ni bezonas. Do por fari ĉi tion estas ege facile, kaj vi ne devas registri vian voĉon. Se vi ne volas, vi povas aŭskulti la voĉojn de aliaj, kaj ankaŭ tio multe helpos. Do jen tio kion vi devas fari. Simple eiru ĉi tien kaj elektu paroli kaj aŭskulti. Kaj ne timu ke vi havas malbonan mikrofonon. Ne gravas ĉu estas bruo, ne gravas ĉu estas aliaj voĉoj, ĉu via mikrofono estas aĉa. La sistemo devas lerni kiel apartigi la esperantajn voĉojn de la bruo kaj la fona sono kaj tio plu. Do tio efektive helpos. Do venu ĉi tien kaj simple iru ekzemple al paroli. Do mi faras tion nun por montri kiel ĝi funkcias. Mi nun prenas mian kapaŭskutilon kaj ĝi simple volas ke mi parolu paroligu ĉi tion. Do, mi faru tion. Kaj miaj gepatroj loĝas sur la rando de la urbeto sur deklivo. Kaj se mi volas reaŭskulti tion? Kaj miaj gepatroj loĝas sur la rando de la urbeto sur deklivo. Ne estas tiel bona, sed ne gravas. Johano, ne mortu! Ne mortu! Ĉi tiu filmeto temas pri plendaĉo, por sentigi min pli ĝoja. Ne filmu! Ho, fakte, vi ne povas vidi ĝin, ĉar mi komencas antaŭ kelkaj tagoj. Kaj tio estas ĉio, kaj nun mi simple elektu sendi. Kaj ĝi sendis mian voĉon. Kaj se mi volas ankoraŭ fari voĉregistraĵojn, kaj mi rekomendas ke vi ĉiuj faru almenaŭ 50, necesas eble 10 minutojn aŭ 15 minutojn, kaj tiam vi simple elektas ĉu vi pretas fari 4 pli. Kaj tio estas ĉio. Kaj kiam vi estos preta, vi povas vidi je la supro de la paĝo kiom multe vi faris. Kaj mi kredas ke se ĉiuj el vi farus po 50 registraĵojn, ni verŝajne havos la tutan projekton finintan. Kaj
Rigardo ci tion. Ci tiu esos messaggio della chef organizzanto del progetto, Kaya, kiu vi verŝajne ciui konas, esos bona amiko mia. Kaj ĝi diris al mi, anua versio de la programaro estos preta la 12 de ĉi tiu monato. Do ni bezonas multe pli da registritaj voĉoj. Do jen kiel mi nun devas haste paroli pri ĉi tio. Kaj se vi volas post tio havi bonan programon, kiu povas automatigi la subtekstigadon de Esperantaj filmoj, do nepre venu. Do tio estas ĉio kion mi volas diri pri ĉi tio. Kaj efektive mi volas montri al vi unu apeton aŭ retejon, kiu jam uzas la sistemon. Do mi povas tajpi ĉi tie ion ajn en Esperanto. Mi volas manĝi kukon. Kaj tiam mi elektas ĉi tiun butenon, kaj tiam mi povas aŭskulti la registritan voĉon. Mi volas manĝi kukon. Kaj kompreneble tio estas ankoraŭ ne perfekta. Ĝi misprononcas kelkajn sonetojn. Sed vi devas memori, ke ĉi tiu programo uzis nur 2 horojn da registritaj voĉoj. Nur 2 horojn, per tio ĝi jam povas krei kompreneblajn frazojn. Imagu kiam ni ĉiuj el la tuta mondo elŝutas niajn voĉojn, ĝi verŝajne povas krei tre bonajn voĉparoligojn. Kaj tio signifas, ke ni povas paroligi librojn kaj aŭskulti ilin. Ni povas paroligi la retejojn kaj aŭskulti ilin. Ni povas aŭtomate krei subtekstojn. Estos perfekta kaj ni bezonas tion. Do tio estas ĉio, kion mi volas diri. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin kaj iru al ĉi tiu retejo. Ne ĉi tiu retejo, sed al ĉi tiu retejo estas ligilo en la priskribo kaj kontribuu vian voĉon. Dankon.